Hingke faijabai absong tini haino hai ang norni bagai part 2 tui faigya nini ane hamjama kotoma hingke jang padawano jang saimano jefuru lisa saisung buhang tola asugui tongfuru amar phai bono bini kana phai bono propose khario aboni yagolo lisabo amono sajagui tongmaba bo samarokno khatiya garai accept khario hingke borok ajorao amor basagui thanga naike haipano lisabono yang rombui asuk dihinai sawo afuru amor belakino tongthok jakka lisa sawo amorno nang saijaman angbono no khafurui tongo tamjani ani bukha nono nukha hingke eba ganao nang tongke bukha geli sawi phayo phiatobo tongthogo tomjani ang saimendia abo haike amorno lisa sawo ulo ang saimanka ani bukha nono sano abo haike lisa amorno sawo amor okogrongno khanawi belaike khasrang jago lisa bo belaike bukha tongthok jago tamoke bini langmo puilabo hamjago eba hamjangma tamono hin bafrono bujiwo truk borok abo haike no kok sawo jora jora malayo khai boroni study rok kaham ke sakthari borok puri tongo boroni hamjakma buibai juda kok sana thangka hangke borok bui hai hamjangma o siming kelugui tongya tamoke boroni career no borok biskango tongni ui wansugo masao borokni hamjangma o dunia manani belai kheno tuku borok khorok thabe khoroksa trust khayo tei jora manfuru logir lai khabak sake mojangai tonglayo borokni MBBS ro complete bai yoi borok janija career ni bagui yapri selayo borokni hamjak tongmarok jani mafar rokno sawi jani mafasongno sawi khanario tei borokni mafasongbo okogorno khanawi belai kheno jajago abo haike borokni hamjangmongo motaini hamari sokoima haike borokni langmo sokoyo aboni yagulo borok kaijaklayo norok o hamjangmongo khanawi kisa jakla srang mangkana hane angkha khlayo tamoke naidi tabungni o generation o jala sikili hamjakha hangke hamjangna ringya kelugui thangsugo tei breakup rok nglai paikhe sangno deramongo khiklayo abo kwbang mano point tongo sajaknai haipano kok hingke jeng o studio khnama lisabai amarni kothoma borokni hamjangma o borok career no tui saktharmung nukjago career se important tei career no tui se nang saktharna nango tamoke hamjangmung abo tini tongke khana phaimano phihaba career no nang waisa yapri korawi thangke te phaigla noro pulyan chimi paithau jora nai tongo bagai ani khabai paiflaya hambai mario once again thank you.